Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. Дика хийла шун, мехкахой. Сехана Конституционни судо Российской Федерации яьча решенех ши-кхо дош ала безам бар са сай къамага. Из решени иштта хургйолга, из процесс дӀайодача дийнахьа дӀа-хьа дийцача къамаьла уже ховш дар, дӀаш малаш бита, выступать мел даьр Совет Федерации вар, Государственная Дума вар, представители президента при Конституционном суде вар, масса вараш закон. Цар антиконституционно принять даь долаш дола закон бакъахьа принять даьд яхаш бар. Вай ховш дар, догадываться деш дар, решени иштта хургйолга. Ну, это молча, что ли, Яла, Конституционный суд ма йий из, высший орган ма йий из России. Из мукъагӀа справедливо хургьяцар хьона. Къамангахьа хургьяцар хьона яхаш, дог дохаш дар вай, дог даха хӀама дисса доацалга сихана хьахайра вайна. Вай Конституционный судо яь йола решени сихана цар отменить дир. ГӀалгӀай къаман мел волча сага, каждый гӀалгӀачунна дог дохадеш, халахетар деш. Из хала ца хеташ, цхьа саг, цхьа гӀалгӀа хьавижа вац сихана. Но фу дергда, тахан Российской Федераци дахаш да-кх вай. Российски законаш соблюдать де дезаш да вай. Хала дале, атта дале, ловргда вай цо яь йола решени. Но цхьа хӀама ала ма вусал, сайгара от Совета тайпа. Конституционни судо Республики Ингушетия принять даь йола решени тхона закон я, оаха цунга придерживаться дергда, оаха цу решене сий дергда, тхо дайна дӀадаллалца. Из тха бокъо я, из бокъо тхогара саго йоаккхаргьяц. Аюпа сий дергда оаха. Тхоашта мога-могаш кӀалвутаргвац оаха Аюп Гагиев. Визза гӀалгӀа волаш вола къонах. Из цхьа да, шоллагӀа дар, аз цунна дохьча, йистхила воаллар со, из хиннадар аьнна, сона вай, сов дувха йиш яц аьнна хет, кхы вай дувха дезаш хӀама дац. Вай депутаташ ба, любое время кӀеззига яхь сов яьнна, хьавӀашагӀкхете, из закон отменить де бокъо йолаш. Вай фальсифицировать даьд аьнна выбораш, депутаташ дӀаенна йола заявлени Следственный комитето рассматривать деш. Бакъдар дийцачул тӀехьа, Северо-Кавказский федеральный округа тӀехьа, точно так же на тормозах спустить де гӀерташ, цхьаккха сага бехке ца веш, болх ба беш, бале, беце, вай кара да, из чакх ца балийта. Вай дукха къахьега моттиг я шоана, дог дилла йиш яц шоана цу гӀулакха. Тхоашкара аргда аз, боккхийча нахагара. Тхо цхьа грамм тӀехьашкадаьнна, цхьа грамм дийха цу гӀулакха дац шоана, оаха хьабахьаш бола болх. Тахан мо цхьа кхы чӀоагӀа ца бой, кхы кӀезига бе лаьрхӀа дац. КӀезига-дукха цу гӀулакха ер иштта нийсдалар, иштта хеттар дукха, хаттар дукха, Даьллахьа, вайна хӀана хиннадер яхаш, дукха хаттараш. Сога сайга аьннадер, цхьанне, шинне, кхаьнне, цӀагӀарчар, ма чӀоагӀа ер, массадарга вайна гӀалгӀашта хулар аьнна. Вайна хӀана хулар аьнна. Вайна хӀана хул, аз аргда, сога кхетача. Вайна хӀана хул аьнначул тӀехьа, вай Дала хьакхалла, вай бокъо лар ца еш, вай мел йолча бокъо. Паччахь, паччахь яхаш, цун гунахь даьнна. Цо мел дар мега-мегаш лелар вай, цо Юнусов, Езбер, Евкуров яхаш. О, дагга дӀаяхаш, ма из де, ма из де, кхоана халахетар, каждый цӀагӀа хьашт доагӀаргда шоана яхаш, хьашт дир из. Вайга хаьтта хӀама доацаш депутаташ избирать деш Ӏоховшабир, цу хана молчать дир вай. Вайна хьа мел даь долаш дола хӀама цу ден дӀатӀакхаччалца, Дала хьакхалла хьайистхулаш, ший-ший цӀагӀа ваха гӀерташ. Карьери, сискале эца яхаш вай даьлар, сискал тахан йоагӀац вайга ма яа. Сискал ма яа тахан йоагӀац, хӀанз дӀаюргья-кх вай. Вай вож да, вай бехк ба цу гӀулакха, вай къаман бехк ба цу гӀулакха. Дувца ца дийцача тахан мегаргдолаш бар ер, но вайна из ха деза, вай бехк ба. Вайгара е нохчаш, е хӀирий никогда в жизни лаьтта доаккхаргдацар, вай юкъе шаьра, вайна тийша болх хьа ца бора. Из вайна тийша бола, хьабеш болаш бола нах тахан а вай къамашта юкъе, вай тайпашта юкъе хьалха боахаш, магӀа боахаш лелаш ба. Иштта вай ма лелача хана, вай цӀа-цӀа да аьттув боаккхаргбац вай. И дӀачакхдоаккхача хана, аз къаман обратиться даьд, цхьа Кайсын Кулиев яхаш балкарский дика поэт ва, цун цхьа произведени ешаргьяр аз шоана. Стерпи все козни и укоры, врагов своих удачей жги, но так живи, чтобы наши горы тебе стыдиться не могли. Иди прямой своей дорогой, врага ничтожеств не беда. В конце концов, страшней намного их дружба, нежели вражда. Пускай они тебя ославят, их ненависть прими за честь, пускай они враждой заставят тебя стать лучше, чем ты есть. Врагов не следует стыдиться и опускать в бессилии рук. Всегда, чем голосистее птица, тем больше хищников вокруг. Стихотворени просто еш аз шоана, вай дувха дезаш а, вай кӀалдисай хӀама дац шоана, вай Дала аьттув боаккхаргба шоана, Дала аьттув боаккхалба.